Hukno yaphang romwi nukhura jorani simi Tiprasa dophani hukumu khajak tongmani. Tiprasa dophani hukumu hapung hatai bolong twima twisa bai bumun khajak. Bolongni mal mata, hugo manthokma chamung numung, chamung bwthai, mai khul siping bai motomjak swnajak Tiprasa dopha. Tong boro swlaijago hapung hataio huk khainairok sengwi thangkha Tiprasa dophao. Kwbang kukno harung ha leleo tongthai chathai swnam baikha. Phiya hukumuno hamjagwi tabukbo Tiprasa dophani Reang hodani lukurokni bising hapung hataio bolong muphunwi huk khwlaima nukjagwi tongkhun. Tiprasa dopha siri sitini simi huk bai bolong hangaro hamjagwi huk khwlai chalaio. Tiprasa kami amchaio tabuk phano hugo huk khwlai garing tanglai tonglaimani chalaimani nugwi tongkhun. Tiprasarok agulio tongnai, phatar hasteo porwi tongnai kwtal jorani achai songrok huk tamo hukumu bahai khe achaikha sawi manai kwrwi kukno kwbang. Umor rakjakrokni khugo simi khwnai mano, hugo manthokma chamung numung, chamung bwthairok tei mai khul sibirokni kok, phiya thangwi nugwiya obo hairok kwbang kukno tongwi tongkhun. Abo hairokno uansugwi Tiprasa dophani hukumu mukumuno kwthang tonani bagwi kwtal achai songrokno phunuknani uansugwi Swrangchati TV channelni bwkhaktwi chikonsa chaitokmung tini lukurokni thanio pheljak. Asing Kartik talo hugo mai munma mai ramani jora, o jorao huk khlai chanai Tiprasarokni khao swrangmani jora. O jorao bubagra nuyungmao osa mwtaino khulumo, phiya huk khlai chanai Tiprasa dophani lukurok khe hukni mai kwtal manwi mai mwta mwtai khulummani jora. Haini bagwino mai mwtaini rwchapmungo chwng khwnawi mano. Raja bo kaio osani mwtai, chwng khe mai mwta horo. Raja bo tano misip mothona, kangal tokta khum tharo. O kokthairok haino mai mwta rwchapmungo sajakya, aboni ungkulugo hugo manthokma mai khulni doro busuk Tiprasa dophani hukumuo aboni kaisa kwthang laibuma chwngsajak. Hugo organic chamung manthogo, bithi bwrai kwrwi, buphang gwnang chamung, kolomjaknai chamung numung chamung bwthairok. Kwtal jorao siri sitini huk khwlaimung tang raidarokno chiri nainani bagwi Swrangchatini koktwma channel thangwi sogwikha North Hangkor Anando Bazarni Horosing Parani sakao Borchera hataio. Nai naidi siri sitini simi huk haba khwlai phaimani tang raida tei hugo manthokma chamung numungrokni goron bahai. Chwng nailainai huk mak matong, omo wngkha siping. Siping hiyo chini Bru Reang kok bai khe obono siping hiyo. Bo khe siping. Siping wngkha bo, bono thau bo banaio. Bono thau banaio ne, hwnkhe thau tera di, bo ta khera di. Joto Tiprasa mchwi mchu ksong ksong bora rasi mchio, chini Tiprasa joto huk bai kwrwngjak, hwnkhe huk bai kwrwnglai tongo. Abono tabuk phano paumaya chini Tiprasa rok, hathai rogo huk khelaio chini Tiprasa, ksong ksong twisa phaimo, abono tabuk phano nasingno khelai tongo chini Tiprasa kami amchaio nuk tongo. Chwng hugo thangkhe bangma chwng maio hugo sar kwrwi, hinkhe organic manwino maiya tongo chwng hugo. Hinkhe chini original kaham kwrwng chamung nungmung de obo hai khe tongo chini hugo, mai maio hugo. Hinkhe chini khundru phoi tongo hugo. Obo hai kheno chini Tripurasa amchaio huk khelai tongo, tabuk phano paumaya kho hukno, hukno maya wngjakma bai, hukno hamjakma bai, tabuk phano, tabukni jugo phano chini chuchusong, hugra jagra rok huk khelai tongo. Abo hai kheno chwng tini o phaiya sokphaikha Anando Bazar ni, hinkhe o ma para wngkha? Saka Borsora. Borsora, Anando Bazar ni Borsora. Horsing Para. Aro phaiya tini sokphaiha, Swrangchati TV phaiya sokphaiha, hugo tini o kma kma tong hukni chini mchwi mchusong tangsa phaimo, twisa phaimo abono chini Tiprasa rokno phunukni hiya tini Swrangchati TV channel phaiya sokphaiha. Tini o hugo chwng bo huk bagra bai salai nainai, tausra tongya chwng hugo kma kma mai. Hinkhe ang tabuk je phaiya nukphaiha, obo khe khundru phoi. Khundru phoi wngkha muya o riye chakhe ba phanthao dalowi chakhe bo betha kheno thawo, kunu sar kwrwi borok o. Kaham kaham chamung maio hugo. Aboni bagwino tabuksuk jora tei chini Tiprasa rok hukno paumaya. Hukno maya nangjago, huk bai kwrwnglai tongo, aboni bagwino. Acha, tabuk chwng huk-o chini Tiprasa amchaio, kami amchaio huk khelaio. Tabuk phano huk bai kwrwnglai tongnai, chini takhuk khuruksa bai salai nainai, bo huk bagra bai huk-o kma kma tong. Abono twiwi bong sai khna rwnai. Takhuk chini Tiprasa amchaio tabuk swi jora twi chini ksung ksungo khesa phaimo huk. Kuno sar kwrwi aro o pa je jinis mai, huk-o kaimung tongmo abo pa sar kwrwi ma bai. Hinkhe chamung bo kaham nai abo. Abo huk-o tabuk ma kma kayao. Sa khna rwdi. Bari khe hambai. Chini Surangni Chati reporter rokno khakchangma kok sao swkango. Chwng ksung ksung chini mchwi mchun sao chwng huba khe phaio, tini phano khe tongo. Chini hubo pa mai thago, chamung mui sungchakmani chini-o ang sanai. Chakma, hinkhe khakhlu, hinkhe phanthao, puitha, chinga, muirima, khe tre kwbangma tongo, bo khe sungchaknaima. Hinkhe aro o ri singye chakma khe thamso rok, khundruk phoi, hinkhe bo mandar rok tongo, hinkhe mwthai, dramai, sosa, tei jano tongo. Hinkhe mai pho beti, kopro, bilong, maimi, aboni khuma rok phano kaio. Hinkhe aro ni bisingo tre speng, bo khe speng no khe bono thao khe bo se la phio, khe khu, khu rok pho tongo, khakhling rok. Bangma thamso rok khe tre tre bo khe bo maikru. Bono khe maikru hinyo. Bono khe maikru hinyo ne? Nukna, chini Tiprasa rok, kami amchaio tongnai rok se, huk khenai rok se saimano bono maikru. Phiyaba chini Tiprasa je phataro pore tongnai, chini aguli rok je tongnai, aborok no obono tamo hin abono saimani wngkha. Omo wngkha maikru. Maikru no tamo khai? Maikru bai? Bono maikru no khe chwng bono suye songye chao. Mane bo khe emne mainai chamung, sa chamung bang chaya ma chao khe sa khe chalai ma. Bo chaye kha hamlai ma hana bono suye chwng chao. Hwnkhe bono swkang ake chim chim chwng sabo khe bono se mainuk mainuk khe dumye chwng lalaio. Bo maikru bole bole sa mainuk pho arom si se kusing kha thamo ja se bo maikru khe. Dimasi bo khe. Acha, khna khna, chini takhuk khoroksa sak narikha maikru ni beparo. Maikru wngkha kaisa hugo, hukni chamung. Hugo no maio bo, obo to kheto o maya nal ne? Kheto o kaiya, bole hugo kaiyo. Te kheto o kaiya, huk jodi se chwng huk bai kwrwng yang chwng khe, obo rok tini o nuk yang khamu. Chini siri sitini je ksung ksung o khesa cha phaimo, obo tini o nuk yang khamu. Tabuk ni borok to sai maya se bo, obono tamo hin. Phiyaba bo maikru hugo maio. Abono tabuk soi jora twi chwng huk bai kwrwng tongmani bagwi no chini bo maikru hiye chwng nuk phai hugo phaiye. Jodi se chwng huk bai kwrwng yang khe obo tini maikru hino sni yang khamu chwng. Arpho je sni yang khe naimai nai, cameraman no ang kuyo, aini gana o phainani kisa phaisindi. Omo wngkha maikru. Hugo maio, maikru hugo maio, kheto o maya abo. Hugo simi se maio. Hugo simi no maio na? Hugo no maio. Acha. Camera no phul hwnkhe obo maikru, sajaro o ling phuro o, kairing rao thangye obono song chalaio. Maikru khe. Sari rao o, sari rao o, sari kwchang rao o. Sari kwchang rao o, obono ling phuro o songye chalaio. Belai no thago obo maikru. Hwnkhe tre song nainai ro tamo tamo mai. Obo wngkha siping. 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 Chini Kaubru bai khe hinyo bono siping. Siping. Boni thao bo lago na khe. Obo wngkha boni no thao pho no kheo boni. Hwnkhe obo khe siping. Bobo huk kaio hwnkhe tre tongo. Bo khe ma, bo wngkha mandar. Cameraman no kuyo ang kisa gana o pherani. O wngkha tamo hin bono? Muila mandar. Muila mandar. Mandar. Oh, mandar de. Acha. O ha mandar, mandar ho mayo bo, bo phano ho mayo. Hwnkhe mandar no le tamo bahai khe song chabo, mandar no bekhe chayo. Chakhwi rok song. Chakhwi rok bo song chamayo, hwnkhe chakhwi bo song chamayo, hwnkhe bono mane je mo thangno pengthi rok bo khuising khe tre kaham khe bo tokhaini pengthi rok o bo khuising pengyo. Hwnkhe bo je mo su khethi rok bono bo thamso phui ho bono chao na khe. Thamso phui ho khe tre mane gorom khe ma chao bo mane bo bazar o phago gorom mosla di khe wngo. Acha. To takhuni khuk ding sai mai kha chong. To bo tamo hinkha bono? Mandar. Mandar. Mandar chini chamung, mui khwtwng, mui songchani hinkhe chini mui thau ri man bo ye bo khe mandar. Muyao phano richao, muyao richao ne? Richao. Mui no bo mandar khe keha betha khe tomo bo mandar. Hinkhe bo mui rokno mthau maio. Bisi ba chwng budi rokno se pauye budi rokno beraye, mosla, meat mosla pho, ma pho hiye chwng bebohar khelaio. Actually abo aswk hamya. Aro phano abo side effect tongo, aboni bagwi. Hinkhe aro phano aswk side effect wngya, abono limit khe chanai nango. Hinkhe phiya ba bole kuno, bono kuno matang biaram kwrwi. Bo chakhe chini chamung bo huo maio, kuno sar kwrwi. Obo hai mui phano mthau maio, mandar bo betha kheno tomo bo. Acha. Hinkhe tini o chwng Swrang Chati TV channel phaio, phaiye ro hukni tre mak ma tong salainai tre khuruksa khuruknwi bai malaiye. Hinkhe tre phunuknai je hugo tongmani. Hinkhe hugo tre bo tongo thamso, obo khe thamso hinyo. Hinkhe moso phano hinjago. Hinkhe bangmano chini hugo phaikhe maio, organic manwi chwng mai tongo hugo no phaikhe. Aboni bagwi ang koio joto chini Tiprasa huk khe tongnai, kaham kwrwng khe hukno, tabuk je huk bai kwrwng tongnai, hukno hamjak tongnai, chini song song khesa phaimo, abono kha kaiye huk khe tongnai brang sakao ang betha khe khakchangma yaphaio, mami khe chwng brang khe tongmo tate se, brang huk khe tongmo tate se, bodima chwng nukyama siyama rok phaiye nuk phaimaio. Belai no hambai, naiye tongdi Swrang Chati TV channel. Acha, ta o chwng ro hukni bagra achu bai koma salainai, bo hukno twiye, joto chini Tiprasa Swrang Chati TV nai tongnai, Swrang Chati TV channel nai tongnai, abrangno bari khe khakchangmo. Mami hinkhe brang choyai bono khalawi nai tongmani bo ye. Aboni ta o achu bai salainai hukni no twiye. Huk le kma kma mai phi, huk le brekhe khiya phi, abono twiye salainai nai. Hinkhe achu puila o nini porichoi sarari nini mung kma? Ang khe Narendra. Narendra. Achu ni mung khe Narendra he o. Hinkhe bosi rok le bwsa kaha no? Bosi le 68 kaha. 68 kaha na? Hinkhe bura bata rok le mai mai? Maio. Maio. Acha. Hinkhe ration card le APL de BPL? Ration card le chini BPL se. BPL. Acha. Bura buchuk ke ni chuk kong kha chalai ja. Tak tei bai kok pa el ja ja. Acha. E hu po ting ba no mai ja mai ni bai. Mai ni bai la sing ja ye. Mai pos ro ni ja pi. Ebo tak tei na sa no hong pi ja ye. Cha de. Ting ba la mai ro lai pi ja. Tolang bo moha le ri lai ja mai ya, sini rao, thamso rao, khe tere moi mung khe mung le khulum no khe ja ha. Acha. Hinkhe huo kma kma mai? Huo. Huo ni mai khe besi mungha, koprok mungha, badia mungha, oh, khe mai mi tokha mungha, reikoi mungha. Oh, oh. Mung ba ka o aile. Oh, oh. Yak koloi se. Hinkhe huo mai khuye tre kai chamung nungmung le kma kma tong phi huo le? Bole spring rao, mai kru rao, aro khe khokru chakma rao, khe mandar tandar. Oh. Abo popa tongpaio. Ang khe khundru koi, muila mandar, mandar koi. Acha, mandar le kma o cha, ri chaya je ta o chong huo khenai hinkhe para bai kwrwng tongnai, hathaio tongnai se siphio. Je town tongnai chini Tiprasa phataro pore tongnai rok le borok no papai pho thang khna. Aborok mandar rok no bekhe bekhe khe chaya phi abo le, hinkhe spring le kma o khe phi, abo dima rok sa sa khna ra de. Abo bo kok buino, sarok surok. Mandar khe muya cha phuyo, pori cha phiyo. Thamso hu, hu po cha phiyo. Aro khe spring rok khe bo yao ye mui blai rok kangla blai. Song thiya po. Tini o usnoi rok ma rok song thiya po yao ye. Ar khe ri cha phiyo. Khe thau po se cha phiyo. Abo de khe spring po phiyo. Acha. Hinkhe chwng huo no mui pho maio, mai pho maio, thau pho maio. Hinkhe aboni khuye khu rok pho mai hale na? Khu pho maio. Ta ang rija mai anse. Khu pho maio, spring pho maio, thamso pho maio. Khe khoklu chakma pa mui mung thai mung no mai paio. Mai soi mai kru pa no maio, bo se taklai le ang pho mai soi le saya, mai kru le tongo. Aborok le kheto rok le maya na le na? Kheto le maya bo le. Sarang te. Je bo le huk pa ni se. Je huk khenai, je huk no, khakchangma rok, ma rok pa. Je huk khenai, huk no hamya ye tongnai, huk bai kwrwng tongnai, huk no tabuk hamya ye berai ya khe tongnai, aborok se bolima sinai. Hinkhe je huk kwrwng yama, aborok phano adale sikhna, arpho huk kwrwng yama le sipaiya phano wngkhna. Aboni bagwi bari khe khakchangha achu no, bung huk bai kwrwng tongye hukni chamung nungmung rokno sakhna mani bagwi. Hinkhe sorkari hoite rok le mai kwlwi thai kwlwi rok le mai de mai? Abo le mai jaya. Mai ya ne? Mai kwlwi rok le mai jaya. Khe je huk bai ni bo bata samo ha. Maser saisa mai laija, mai jamo bai chwng khuruknwi puja khe 2000 no phaikha. Abo bai se chwng sak thak ye sorkar pho chari phiya ba chwng pho te te latha sung pho sak thak ye chwng pho phlau cha phi siya no. Bo huk tong ba hi se pa mui mung thai mung subai bulu ma khe sora ma subai pa mui mung thai mung nosto wng phi, wngklwi kmoi phi thang ja no ya borok bo pa kuplung khe no chalai ja ye juga aga ye chalai ja tongo. Amo pa mui mung thai mung bo kuplung no ai le ba khan pho sa ya. Acha, achu, bung bosi rai tong phano, ta o bai phano huk o kwrwng tong di no. Bo muithung mai, mui mai mamya ye no bung tang ye chamo yak tu phai bai no bung tang cha tongo. Arimi sorkari borkari jodi se buno tere nangkhuk khe mai kwlwi thai kwlwi aboni ma rok nangkhuk khe tere huk ba haba phano kaham khe khemene hiye ma chongo ne. Kok buino abo nangkhuk ya. Rok le mai jaya. Ang bo je aini sak phai bo bata mai jamo bai no ang phai thong ye joga ye re tongo. Taklai le huk bo tin ba no kakhok ni. Khe mai mi bo mai pi ja ha. Khe tere mai sa rok bo sa si lai suari pi ja ha. Bo de khe no. Isor no tongwi sa khe no chwng borok bo chuk bo nai ja de ai bo chuk khe 67, ai khe bo 68. Ang khe tang chalai ja tongo. Nang khrup sukha nukhung na nang. Chwng le chwng bura buchuk de? Bura buchuk mangnwi chuk se. Ai bwsa rok khe bo chwla ta kutham bwrwi keha. Tma tma khe chalai pai tong brang le? Rok le bagan bauja samo khe ata khe dogan ni cha tong se. Abo istari mahi. Khna khna nang joto, bo achu sa khna rimo, je aguli tongnai, hinkhe chini Tiprasa phatar tongnai rok le, baire o porinai rok le samai ang khna. Huk o maithogo chamung nungmung phu pa maithogo, hinkhe aro huk o maha sa rimo kwrwi kaham chamung maio, hinkhe aro jodi se chamung nungmung bo harung rok o binda rok o khemo hwnkhe sar phano tongmaio. Hwnkhe aboni hukni hwnkhe tere kaham kho. Hukni hwnkhe tere hamnai na achu. Tere hamkho. Sar tar kwrwi ba. Bole tobo kho kho thama huk se. Bosi bo baluk mo se. Thiya thi pho ye chajam se. Oro o pa mui mung thai mung bono jale pi ha, khe mai bono jale pi ha nung ja ha. Acha, khakchangha, achu hukni no twiye kau sa khna rimani bo ye. Ambo ye Srang Chati TV re naituk tongo, chini Tiprasa o brekhe brekhe tongpai, brekhe brekhe chapai, huk bai brekhe kwrwngpai tongo, abono tei phunuknai, naiye tongdi Srang Chati TV channel. Nokbar dom dom banta bwlai ni nangwi bahai jip jip jora, mai rabai paiwi siping phududu barmani jora, muimasing bwlai khwrang samani jora, aboni bere se khumsa gunthu chaklala wngwi kwchak kormo phududu bai sikla chamani jora bolong. Omo hai bolong mwchangmani jorao sikla chalairok hukumuni kanmung chumung rwchapmung bai jaduni rwchapmung khorang yachak laiwi mai rama, mai bui nakma nainai baidi. Bono khlai na tar khe na khe. Ya hi hoi hoi ya hoi hoi. Ready? One, two, three, action. Hi hi ya hi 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 ya hi hoi hoi ya hoi hoi. Hi hi ya hi. Camera nai kha da. Camera tar hi ja ha na ola kya. Weha la khe abono double khe tangmai wale. Weha la khe double khe tangmai wale. Double kha jang se thik ase. Ada tora mo. Do, ready? One, two, three, action. Hi hi ya hi, hi hi ya hi, hoi hoi ya hoi hoi. Okay. Chalo. Hukumu kwrwi dophani sinimung kwrwi. Tiprasa dophani sinimungno kwthang tonani hinkhe kwcham jorani hukumu mukumu tang raidarokno logi twino kwtal jorano kwbagwi ma himna nangnai. Haini bagwino hugo samung khlainairok mai khul kailailai phuru agini aidonni huk khlai chanairokno muitu khlai rwchaplaio, mwsalaio. Agini salni borokrok bolong berainai jadu, bolong berainairok, agini jugni borokrok huk hoknairok, da hulnairok, jadu da hulnairok, agini jugni borokrok mai kainairok, jadu mai kainairok.